Ibáye nógoré dé éilla honó has nái, ibár bútor eddúr kimot asé dé, ibá duniyair mazé éilla uggúa bála manúic accíl, éilla ibáye nógoré dé éilla honó has nuaccíl. Tóile hás gorí iín beggún íbar átor banai accíl. Ar íbaye artist, íbaré zudi ki especial uggúa artist man hoódde óile búl nóoibó. Íbaye nogoré dé, nozané dé éilla honó has nái, onorá practical aiyóre sai faribá. Hás gorí, esón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí onoré uggúa artist man añára Rohingya refugee camp or mazé asé dé. Toi ibá aró éilla ki óigiyoi, ibá garí accident goríyoré ehónno bortomane ódde artist góror mazé táigiyoi. Tóile ibá garí accident óiye dé aziya 3.5 bosór óiye. Toi ibár kinni uggúa giyói, ibá mani átta, át duniyar loi edde matáwa loi asé dé. Tóile hás gorí onorá ze zeddúr faro eddúr share goríba, onoráttu zudi ki zehóno learning center or mazé zehónokkán decoration gorá foredde óile, illa private center decoration gorá foredde óile, zehónokkán office decoration gorá foredde óile, hás gorí ibár hátor banai accíl, ibáye artist goré dé iín onorá loi zoódde óile, onorá zudi order goródde óile, incálla gorí faribá. Hás gorí nombor diya zaibó. Ar ibár iín éilla taajjub ói zaigói dé cíc, iínoré onorá aññí interview gorí hámaká sai zaiba. Aññí onoráre simple ekkán video deháir, ibár loi interview goijjí dé, hás gorí ibár next time or mazé arekkán goríyum. Video gán share goitté nofoóraibá, hás gorí fottí ekzone furafuri video gán saiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí de Muhammad Rofik, aññí aiccí de Rohingya New Life channel or torfóttu. Aziya onoráre ekkán aññí uggúa báiyor forisoi diyum. Ibá óilde añár bicí furan háilla bondúr bútottu, ar ibá ki ki has goré dé, ibá mani hondilla accíl dé, ibár activity ki accíl ebong ehón ki gorér. Tóile hás gorí ibáre bicí bák maincé siné dé éçe bútottu, ehón kintu siní baade yó ibá honnót táke, honnót asé, keén gorér, yiánor babote nozané. Te aziya ibár loi kessú aññí hotá hoiyúm, te onoráre ibár forisoi di zaiyum, onorálla future or mazé kessú ki óde éilla useful óde éilla hotábattára ókkol éilla íbaye ki goré dé yián loiyóre zudi ki onorá discuss gorí soóde óile onorálla ki óibo, future or mazé kessú laf óibo dé éilla kessú aññí onoráre deháiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile, waalaikum salam warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aziya aññí onottú, one mani eto dhoilla has harbar goródde harhána ókkol dekíyore aññí kúb bicí ki óiyi, onorín dekíyore añáttu mone hoódde mani ki, aññí uggúa onor dhoilla hár ekkán cicoré mani gorí fari dé éilla añáttu yó bonito mone hoór. Te yián ekká gorí añár viewers ókkole zani fare fán, ítarattú yó mani éilla ekkán hobby asé né, yián ekká gorí deháibolla bóli onor hañsé aiccí. Alhamdulillah. Zodi añár moto uggúa odom mikká maincór interview loibolla tuáñrar moto uggúa YouTuber añáre eçe aiccó de yiánolla bóli beca beci cúkuriya. Ar onor zedún viewers ókkol asé, beggún viewers beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár fokkóttu, añár nam óilde Muhammad Zohirul Islam. Te aññí Camp 2 East or E6 block or mazé táki. Te añár profession sombonde zainte gele aññí bortomane mani ehón obostár mazé honó kessú nogorí. Cúdumatro añár ham óilde aññí zehón uggúa accident patient ba bed sore patient, étolla bóli añáttu sob somoi 24 gónta resting ot táka fore. Ar añár ziín bóbiccote añár goto óigiyoi de has hormo ókkol asé ba añár profession sombonde ziín zainto sar, tóile añár accíl motamuti art, ei, hoito gele mani Bangladecót mazé zehón aññí cóñçottu zehón dhoóñr óiyi, añár profession accíl de yián. Añár sáttro zibon bad diyé de añár fura zindigi aññí iínor mazé ki gorí félaiyi, otibahito goijjí. Te ehón añár accident or time óiye de 3.5 bosór far ói giyé already. Toi giyé de kurbanor ei 13 din age furai giyé, mane 3 bosór. Tóile ehón dóitto gele 3.5 bosór far ói giyé, far ói giyé. Te ehón bortoman añár mani develop óibar honó karon no tákile yó ontoto nizoré mani ki developing goríbar sobsai beci cestar mazé aññí táki. Te añár developing cesta óilde matro yián ze aññí nize kibábe bála tákiyum, aññí nize kibábe añár age 10 zonoré, 10 zone zendilla añáre ador goittó, ehón añáre ador gorér ki ná? Kiyá hoilé, uggúa manúic zehón age zendilla accíl, híyattu bára zehón fore zehón yían, ítar foton góthi zagói. Íte zehón mani fori zagói, íte zehón ekkán accident ói zagói, héndilla to manúic boóut házar asé duniyar mazé asé, Rofik bái. Ji, ji. Tóile thík añár obosta ehón hondilla, ói héndilla foton obostár mazé. Ji. Ki añár age añár blokor manúic, añár bondú bandób óite cúru gorí, zedún añár attiyo sózon óite cúru gorí, beggún loi añár loi bála somporko accíl. Ji. Kiyá gom accílam, tarár dóil aññí accílam, añár dóil tará accíl, kiyá beggún fon fon accílam, de tolla bóli añáre beggúne ki goittó? Ji, de ji. Báittú izzot goittó, thík añár izzot yían accíl. Ji. Ji. Te ehónor thaimor mazé ek cótkora añára fañs zonor háte táibo de añár izzot. Kiyá hoilé? Ji. Duniyagán asóle héndilla ói giyói. Kiyá yían ze foristitir mazé ze cíkar ór, te hoói fare de. Tará gottún no. Ji. Yían añára beggúne zani. Tóile añár nizor prestige dóri rakíbolla añáttu ki ki gorá foribó? Te yían sombonde aññí hoitó sailé, añár nizottú nizoré strong táka foribó. Aññí accident óiyi, aññí bái suri giyói, aññí mani ki sille sille mori gilé, añáre honikka ere duiyór hotá hoi añáre sántona dibolla manúic ín añáre honikka dake bittú biribolla cesta no gore. Ji. Aññí zehón sob somoi zehón añár mani ki, añár zehón fura body zehón fracture, to añár mani de fajorin mani ki saittána fracture ói giyói, añár merudondo mani spine siri giyói, yar bade añár backbone ziyán asé yían dui zagattú báñgi giyói. Tar mani añár fura navel to bottom foijjonto yían fura death ói giyói. Tóile just añáttu gom asé de hondilla duñó óite cúru gorí, matár uore, mani matár sur foijjonto, mani top foijjonto eddur yían gom asé. Ji. Tóile ere bútore aññí duniyar mazé theng thengor mazé mori giyói. Inor mazé, mani bicéc gorí, hono inor mazé hono mani ki ar sur bolte hono kissú nai. Ji. Zen ki aññí fesraf gorí de bortoman ar catheter or maddome. Tóile aññí faikána gorí de commercial or maddome. Ar maze moidde ar góror fuali ebong ar zara, añáre zara mani iya, mani seba zotno gore, tarar maddome tara zebabe fare, añáre ebabe fore. Ebong tara solafira kibabe? Ar solafira bolte gola nela, ó, gola nela, gola nela bolte ei zen ki antokan iya goijji, eto góror bútore eto ar bedor mazé nei. Ar bedottú yián to ere boiye. Ar boibar ehón time limit ehón beci dirgho. Boi kengori faro za. Hé, ar za óile ar duizonottú dóri ere lamai diya fore. Duizonottú dóri ere wheelchair ot tuli diya fore. Tóile aññí movement gorí, gorí fela buli ar kintu tar ki gora fore, push gora fore. Mani sob somoi loi zabolla buli mani ki ar mani ki ar help lage. Tóile tuáñr fusár gora, tuáñr question mutabek yián hotá yián aiyér ze aññí nizoré kibábe mani ki e foijjonto dóri raikki, aññí nizoré foijjonto manúic buli hoi e foijjonto mani ki dabi gora tái faikki. Te aññí onottú yián fusár loito saidde, aññí onor loiyóre dehá, yiántu 2 bosór foijjonto dehá no gorí, kiyá age kúb, añár dóil, añár moto one zehón accíle, aññí onor loi kúb hañsor manúic accílam. Tóile aññí yar fore zaiyóre ekdom onoré buli geilam moi, ehón aiyóre abar monot foijje, tóra aiyóre sai dekí de, ehón aññí mone goijjí de one basi óddo nai buli. Zehón aññí aiccí, aiyóre aññí onor ede library moto ekkán jinis ki dekkí. Yar mazé uggúa asmali dekír, yar fore zaiyóre ódde hagos fottor agor moto iye asé de yián dekíyóre aññí beci ki ói giyói, taajjub ói giyói. Yiánolla buli aññí onor hañsé aziya e jinis yiánolla buli añár dorcóke saibo, ar aññí nize yó to onottú fúinni, to ei video gorár age yó kessú fúinni. Yiánolla buli aññí onor iín dekíyóre añár Rohingya koum zedún niki asé, zedún niki, zedúnottú kamiyabir rastar mazé zaito mon hoór, e bái endore deháibolla buli aññí onor hotá zubannín saibolla ar ítarare deháibolla házir ói giyí. Te hás gorí e jinis yián dekíyóre, iín goijjé hone, banaiyé hone, en hoiyóre yián fúinto saidde mani ki, aññí ekká gorí fúinni, one ekká gorí dorcókore yián ekká gorí jinis. Mani one hontú loi cúru gorí goijjó de yián, one diyó de yián beci beci cúkuriya. Hás gorí onor loi beci, onottú rest lowa foribó dekí. To, tor mazé céc goijjum, one ekká gorí. Ehónor mazé ki obostár mazé keén goró de, yián ekká gorí. Hé, oboicói manúice uggúa hotá no hoó, iccá tákile bóle ufai ó. Iccá tákile ufai ó hoó de yián, zenti añára saile tuáñra buzí faro, buzí faro mone hondilla. Ar e jinis kinibar somortho zodi añáttu no táke, zodi gele book self ibá añáttu hámaha dorhar. Aññí yiántu aiyóre boi giyói, ekmatro añár adda óilde yián, ki añár honó bondú bandób loi ar solafira añáttu nai. Kiyá bondú bandób añár loi biribar time añáttu nai. Beggún zar zar tension loiyóre tar tar matá façai. Duniyait ziyán niyom asé yían. E bortoman fitibir mazé solafira ebong nizor ekkán bektigoto nizoré sómoli rakón hoóde yían beci nizor dai ói zagói. Te tóile ar ekzonoré sómolibar ki no fa? Fursot hoóde yían no fa. Te hétolla bóli añí nize yían banaiyí de bolte añár uore gas di, horom loi haçi, baáte de nade mattur di, héndilla gorí banaiyí de añí. Te yían añáttu lage de hétolla. Ki yían añáre honikka hon añáre banai dibo ge. Tó añáttu ekkán library bolte no, ar nizor usable hoddún de kitab fottor ókkol añáttu raká fore. Yó rakíle undor kuri féler, uó rakíle en ói zagói, uó rakíle bedel ói zagói, hétolla bóli añáttu sazai guzai ar raká fore. Ar sazai guzaibar moto añí áte zeddúr lot fai, eddúror bútore mane ki añár ham. Tó añí añár student ókkolore Añí tó onottú ji beci beci cúkuriya. Tó añí arekkán zainto saidde ehón onor, one tó mani bibinno dóronor báca, mani hoekkán báca zano de, ere bútottu yían ó añí hoi fari. Tó ekká gorí jinis yían. E jinis iín tó mani nizor áte náte goré de iín tó mani yían fa giyé. Tóile uán ekká gorí zainto sai. Yían nizor áte goijjí de mani añí honó kathar mistiri ba carpenter mistiri no accílam. Te yían añáttu zehón lager, manúic icca tákile ufai ó hoó de, añí nize sai de ki kibábe banai faribó, yían añí zehón áte sairó lolore, bana duniyar lore. Tó honó dóilla añí añár moto gorí de ki ki añí jinis yían banai. Tó cúdumatro yían no, añí fura, mane ki sára din ar ekkán mane ki sára 24 góntar ekkán mane schedule asé. Ze añí binna óite cúru gorí mane ki rait gúmanto foijjonto mane ki añár ki ki ham ókkol asé. Yían oboicce añáttu nizor ham nizottu schedule toiri gorí aré, añár nizor ham nizottu gorá. Ehón one ki fuain forá de ín onottú sáre né naki oinno ham ki goró? Añí fuain forá de ín de honó, ar honó beci financial honó bebosta no. Kiyá hoilé añáttu prai foti mace 4000 ke 5000 tiyar foijjonto ki sob somoi ocúk ocúk lage. Kiyá añáttu sob somoi body zehón pain, wall táke, bibinno táke. Soya ibá job ó goijjíl eçé, FSO ot, MSF ot, mani, DRC mazé eriya, hás gorí video share goríba. Next video ibár somporke beci, beci hotá ókkol asé, hás gorí ibáye aró bout activity deháibo, hás gorí onora saiba cúndor gorí.